Un biaha mas kinan na Aruba Carnaval and Entertainment Village y despues di tanto nan mocion, preguntanan, carta, email, reunion, comunicado, ainda no por mira un desaroyo positivo pa cu e lugar aki. Mientras cu e lugar eigenlijk tin hopi potencial, dus e ta un lastima masha grandi mes. Mas lihe nos mester busca un manera pa cambia, adapta e nomber, paso Carnaval no tin kiden y entertainment no mucho tampoco. E motibo pa esaki ta duidelijk y ta duidelijk pa hopi tempo caba. Ta pa cu promotor, pa organisador di evento, e lugar no ta ideal, e no ta adecua, pasobra e ta costa mucho cen pa huur cada biaha un stage, pa cada biaha pone container rond di e lugar pa haci e lugar apto pa un evenemento. P'esei di un banda mi ta komprondé e posishon di smaak di Stichting Musica. Komo promotornan ta mira e bottom line, kuantu karchi por bende, unda por minimalisá e gastunan. Anto for di e punto di bista ei, eigenlijk no ta hasi un diferensia na ki distrikto bo ta organisá evenemento. Bo por pone Karnaval di Aruba na Boneiru mes, mo di bisa. Konsekuentemente, di baina sa tin aktividat akinan. Kiosknan ta sera, doñonan di kiosk a give up speransa, ta entregá yabi. San Nicolas atrobe ta keda morto. E Carnaval Village ta kai bou di maneho di dip. Ya, nos tur sa dip a demostrá kaba ku no por handle e lugá aki. P'esei intenshon di Minister Dangui Oduber pa laga Aruba Ports Authority maneha e lugar aki lo por sali beneficioso. Pasobra un ehempel, dip mes, despues di tanto intento, hasta Minister di Infrastructura a purba, ainda no por ni haña e bestemmingsplan di Carnaval Village, dus e plan original, ainda nos por haña esei den nos man pa nos wak kico ta e intencion cu e lugar aki, con lo por logr'e of kisas lo por adapt'e, depende kico ta e deseonan na e momento aki.